Үтүө үүммүт күнүнэн бүгүн Күндэйэҕэ туруннум. Күндэйэҕэ съемка баран иһэбит. Ол курдук Күндэйэ олоҕуттан эһиэхэ көрдөрө түһүөм. Ардамир суоппардаан иһэр, билигин Ольгабытын ылыахпыт уонна айаҥҥа турунуохпут. Ардамир туора билэппиэт илдьэ баран иһэҕин да диэбитим. Билэппиэт буолбатаа эбит. Бу тугуй да? Хортуоска хайыырда? Олордор уонна хортуоска ордомо кэлэҕит диэтэ дии. Ойду үлэлии баран иһэр быһыылара. Дойдута күндэй ол иһин наһаа үөрбүт. Онно съемка баран эрэртэн батта хараанын көрүҥ үөрбүт харанын. Блин, Ольга утунулуохпут. Бүгүн күммүт сылаас буолаах дии. Ылыйар ини өссө. Көрүөхпүт дьэ. Аһылыйар да? Мунтаар устун. Ольга Владимировна Захарова своей туора походкой идет слегка туора диэн да. Хайа, инни олорбаккын да? Үтүө күнүнэн, Ольга. Привет. Всем привет. Ага, ну. Опоздавшим выговор. Сидя. Мин быһылаах оччоҕуна. Айуй. Э, хата дии. Арчыбаал уста баран өрөбүн хэп мин онтон Ольга буола үүт туттарыыта хайылык олоҕо диэн тиэмэннэн баран иһэр. Оны ити Арчыбаали кэпсэтэбит. Бэһэ хайдах хайдах диэтигини? Көрдөрө, мимиканы иин көрдөрө. Хайдах? Дьэһиддэрэ аҕай уулуссаҕа Арчыбааль ынахтарын кытта, хороҕор ыттар кытта микодар ыһар. Аа, батта ди. Барахсан отун өлөрбөттөр бо ди. Батта ди. Ииллер ба бесконечно хиджибаппаки. Баарыдынарахтара. Паромҥа очарат. Паромунан айаан Сынабол сырда. Биһи Дьаарханы кэпсэтиэх олоробут. 15 дьыла ыһыах буолар үһү Дьаархаҥҥа. Онно тыа хаһаайыстыбатын халалтатын бары кэлэр үһү, ону кытта трактордарын күрэстэрэ буолар диэтилэр. Бүгүн Клавдий көстөр диин да. Аха. Бүгүн 10 час 45 мүнүүтэҕэ уонна киэһэ 10 чааска Куокуну ытык мааны кырдьаҕаһа, элбэх талааннаах, дьоҕурдаах киһи, үтүө, үтүө киһи үс кырыылаах диэн ааттаах биэриибитин көрөөрү. Мин кини тракторист курдук билэр этим. Вот. Кини наһаа үчүгэй куоластаах ырыаһыт, баянист, кини рационализатор. Билигин дулҕа туоҕу ыраастыыры оҥордо бу күннэргэ уонна Просто механизатор диэтэххэ һымнаҕастан һымнаҕас нап-нарын тарбахтаан тарбахтарынан илбиэнэн. Илбииһит эмтиир уонна тусунан ордук сис тоноҕугар үчүгэйбин диир. Киһи ис тоноҕоһунан киһи диир эбит. Оннук оннук дииллэрбит да. Көрүөхпүт. Ону дьэ көрүөхпүт. Асфальт уол бу бэтэрээттэ буолбута олус үчүгэй, айаҥҥа туруннубут. Хас километр этэй Хунтаартан? Ох, Күндэйэҕэ диэри. Хүрбэ биэс километр айанныбыт. Уолтан уҥа диэки хайысхаланныбыт сотору. Хүрбэ биэс дии. Сайын кэлбит үчүгэй, бүп-күөх. Күндэйэ туоруу уолугар чугаһаатыбыт. Бу өттүгэр үктэ баар. Уу, били тыыннаах уу диэн аас кэми кэпсээн аһарбытым диэн. Онто билигин уҥ өттүгэр хайысхалана оччоҕо күндэ киирэбит. Мантан хас километр буолуой да? Тоҕус да? Тоҕус. Ким Ольга кэпсээнэ барыта Клавдий. Батта. Итини киире аалабыт. Бэйэбит дьоруойбутугар дии. Кэннэрбитигэр Арчибаль буолуо. Батта дии. Арчибальга баран иһэбит. Арчибальга баран иһэбит. Диир үһүбүт. Ай, Барайдыгыт күндэ ферма икки дьолтааһын уһуппут. Ол кэри кэми ханаан кэлиэхпит. Киирэн иһэбит. О, блин, манна кэпсииргэ диэн этэбит. Чабатык. Дэрэ. Күндэ киирэн иһэбит. Аан бастаан ыһыах түһүлгэтэ биһини көрсөрдүү. Уонна кэнники кэмҥэ аншлагтарын бэркэ оҥорбуттар ити туоруурда уолга уонна бу манна эмиэ бээлэригэр дии. Күндэйэ диэн туох диэн туттан тахсыбыта буолар? Күндэлэйиҥин буолуо да? Бу. туттара сылдьаллар. Ол сарсыардатыгар кэллибит. Урут бөтүөнү таһаадьарай буоллахпытына билигин оттон тимир көлөлөрүнэн кэлэр буолбуттар. Тыраахтарынан кытта кэлэллэр эбит. Э, Радомир, Ольга үлэҕэ туруннулар. Бу кинилэр сюжеттара. Мин Арчабель бар кэлин кэлиэҕим. Дьэ, кирэдьэх. Үтүө күннэн. Уу, үүт бөҕөтө. Аа, дии. Үтүө күнүнэн. Аһаа. Дьэ, үүт туттарыытын түгэнэ. Астыккаа дии, олоҕуруккун санаатым дии. Үүт тутааччылар. Бөттүгэр эмиэ туох баар эбит. Кырдыгаардык манна олох кэскиллээхтик үлэлиирин билэбит. Онно Розалия Олимпиевнаҕа махтал муҥура суох. Кини кинигэтэ тахсыбыта өссө соторутааҕыта. Бетон бөҕөтө. Өссө билигин Галя кэлиэхтээх үһү. Галяны бары күүтэн турабыт. Алта бетон ыйдьаҕа кэлэр үһү. Үрдээхтик. Киниттэн интервьюларбыт ордук буолуо диэтилэр. Иккилиин бетону туттарааппыһылаҕа. Хор-хор элбэҕи. Олох били бэйэтэ дьарыга ыйыппатта да. Күүстээх дьарыга эбитти. Бу өттүгэр ок бэлэһэппиэтинэн кэлэн туттараллар эбит. Тоҕо үрэй? Бэтти. Дэриэбинэ олоҕо. Бэттэ бэт. Тыккай, хассарда бу үй тутуутугар били таба тайанан кэлээрибит, эрдэ туран кэллибит. Уонна үй туттара сылдьалларын көрөн оруккун анаатын. Айманыы бөҕөтө уонна тол Галя диэни кэтэһээччибит кэллэҕинэ көрдөрүөҕүм. Кэлэр дуу успейдаан бииһаҕына туохтан то блин хайыкка барыахтаахпыт ол кэнтэн кэлэммит Арчабель устуохпут Арчабель диэн кимий диэн интэриэһиргээбит буолуохтааххын. Галина Назарованы кэтэһэн турабыт иномарканнан билин кэлэр үһү олох били үүт туттары хулуха диэн буолар да оннук курдук аһабанна кэпсии тураллар үчүгэйдик э продукция мантан киэһэ буолбут да Мантан киэһэ. Тугу тугу оҥороҕутуй кылгастык кэпсии түһүөххэ. Үүт аһыттан табар оҥоро сатыыбыт. Хаамай туохпут туохпут стерилизованная. Аха. Э алтайдаах буолар буолла дии. Э бэтти. Эп то. Бар табаар. Аха. Дьэ күндээлэр ох күндэлэйдик үүт аһынан хааччыйан олороллоро бэртээхэй. Дьэрэ билигин Галя хаһан кэлэр. Галяны манаһан тураллар. Олох били туох курдук дии. Итиннигэ биһи эмиэ булчуттарбыт ээ. Батта. Тойтэрген бэйэбит дьоммутун, отон ханнык дьоруойу дуу, ол эбэтэр умсугутар киһини дуу бэлиэтии көрдөхпүтүнэ, бэлиэтээ гыннахпытына бу манна бултаһабыт. Дээрэ. Ук-ук-ук-ук ханна туох учу. Үүт туттарарыгар анал Honda мопик оҥоро атылаһанланнар бу маннык дьаллары. Астыкка дии? Аха, оннукпа. Отен кил интервьюлахха. Анал тэрилинэн инден тиэмэннэ. Ди, Ольга? Бу били куоттарбыт ырай бу турар. Куоттардыҥ Ольга. Астык киһини. Чэ биһи Галябытын кэтэһэбит диир. Олох курдуй массыына кэллэ, тыа ууһа диибин диэн. Араас техниканы манна көрүөххэ эбэбит диэт да диэбит курдук. Үтүө күнүнэн. Дэрэ. Бу икки бетон кэллэ. Булчут тугун булла. Галина кэллэ. Эмиэ осан техника арааһын техника арааһын техника арааһын манна көрүөххэ эбэбит диэбит курдук дии. Ок, задний дэн кэлэн туттара элбээбэт боот да кырдьык. Галина эйин өр да өр күүттүбүт. Эйин отой өр да өр күүттүбүт. Хаамай элбэх үүтү туттарааччы диэн. Аха. Оо, кырдьык элбэх эбитти да. Айыбын! Алта. Бэйэтэ бачча. Аа, дьөһүрдээх. Интервью биэрэр. Аха. Манна ылаа иһиллибэт да. Отто тохтой ити картинканы мунньар дии. Онтон ол кэнтэн туспа хайыыр. Эмиэ үүтүн аналиһын тутан киирдэ. Аха. Көмөлөһүннэрэр эбит. Уолаттар. Уолаттар көмөлөһөннөр ууран эриэххэ сюжетка надо. Тэх бүтүт иди да. Ча о дьэ Олька. Дьэ бу төһөнү төһөнахтан дьэ бу бачча бидоны ылаҕын ылымсынан туттарбытын туһунан кэпсэтсэн. Уон аасынаан төрөөн турар билигин. Уонна үс тоҕуона ыһыыбын, үс тоҕуон туттарабын. Күн аайы уонна аны үс ынах төрүөхтээх. Буата хас бидоны Туох алта бидон. Бу ханнык түөлбэний? Хаҥа түөлбэ. Хаҥа түөлбэний. Ээ, бу били эдэр Алло, специалистар. Юлия, Эдэр үлэһиттэр. ыыталаабатык итинни баран Мастар эрэр. кэрдиллэ турар эбит. Манна элбэх паай киһи субсидия ылан Тиийиэхпит, тиийиэхпит үлэ кэтэһин ыытыллар диэбит кыттара курдук. бардыбыт. Оо, Аха, оскуола анализ турар. кэтэһиэхтэрэ эттим. Детсад, хаҥа тутуллубут детсад бу турар. Уһуйаан дии. Юля да. Арда бир кэпсээнис олохтоох киһи. Алина аһаҥа түөрбэй диэтиҥ да? Киин уулусса уппу баар былааппатта дии. Дьэ, бу көрү бу уһуйаан бу. Хас миэстэлээх этэй? Биэһэн миэстэлээх. Биэһэн миэстэлээх. Успейдан туох оҥорбот ыыппаттар уолик. Үөрэх бүтаам. Дьэрэ уонна ол оскуола турар. Маргарита Николаевна да? Ольга Лазарова миэхэ. Айы, көрү бу кафе Ангел. Светлана Астыкпай дии. Э, олох. Куораттан туох тораты таһох диэн курдук. Бары да миэдиэтэ. Эргиэттэр дьиэ кэргэттэрэ кэллибит. Баар хатаннаҕына манна хоттуос куотуохтаахпыт. Дьэ көрөн иһиэ хайдаҕабын да хаттан иҥин диин да. Ай, дьэ бу ки ай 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 айдаана. Аяқтылар этим. Ай, олох олорор диэбиккэ ай, Бу маннык тэлгэһэҕэ олбуордарга манна в этом доме живет ветеран тыла Великой Отечественной войны Николаева Елена Николаевна бу маннык ыстыкти хас биирдии ити тыл бэтэрээннэригэр итинник бэлиэлэр бааллар эбит. Дьаһалта турар. Бу ырдыгаардык Олимпияны туттарбыт дьиэни. Лүөҥкэлээн туппуттара дии. Көрөн. Күндэйэ буотта кини күндэйэ. Бу чумбай оҕо бар. Бу эдэр ийэлэр түмсүүлэрэ оҥорбуттара Бэккэ үлэлииллэр диэбэт да. Надежда диэн маҕаһыын баар эбит. Эдэр дьон. Хабыс саҥа дьиэ тутуллан эрэр эбит. Билигин биһиги таас хайыл көрдүбүт. Дьол тааһа реалити шоу уһуллубут. Хайылыга. Маргарита дьиэ Кэй хайылык көстөр. Аха, би устарбыт аҕаны эргэ этиги. Айылык олоҕо. Ылгылар, сүөһүлэр, дьонун көрөр. Эчүчүгэй. Күрүө арыйыы таһабыыта диэн манна баар батта. Ол иһин манна ферма икки дьолтааһа реалити шоуга баран иһэммит били бүтэһик хаалымаары иннигэр кииримээри ортотугар дьаныһаары дьэ уочараттаһар этибит. Оннук түгэн кытта баара. Тааһыгар кэллибит. Алта сыл буолан баран туох ханнык уларыйыыный дьэ көрөөрүн истээр. Оо, олох ностальгия дии да. А? Хаста хаста батта. Эти били реалити шоулуурбут иннинээри бүппүт беседка дии. Алтаһылла беседка. Ынахтар биһини кэтэһэн тураллар. Ыыныахтаахтарын, ол уһуллуохтаахпыт диэн барахсаттар. Отой ностальгия, ферма икки дьолтаа. Көрүлтэ көрөөрүҥ. Бэлиэтэрэ дьоннор ити көрдөөх үтүө түгэни хайдара чэпчэки баайдык көстөр бу хаха реалити шоутун эргээннэр ыалдьыбыт да дьоннор үтүөрэргэ барбыт түгэннэрэ эмиэ баар эбит ол туһунан тиийэ кэпсээтилэр кэлэн иһэн Оннук астыкка Ой Бүлүү эниин ахтан кэллим дии ол быыһыгар. Аан бастаан Бүлүү ынаҕыы барбаппын, тахсыбаппын Индиябитигэр икки киһи баран таҕыс дии сатаабыттарыгар таххыбатаҕым. Үсүһүн миигин ыыттылар бо. Онтон дьэ ол кэпсэтэммит кэлэн турардаахпыт игин. Астык да кэмнэр этэ. Оһох айгын тардаҥ эбис. Оһох айдыахха. Дии. Аһаҥа тэҥэтэ кыргыттар үтүө күнүнэн. Аха, ол били уота күөһэ уох баайтык били кэлэн иһэр буоламмыт эһиги даҕаны оннук быһыылаах. Аха. Хайа аҕынныгыт да? Аҕынныгыт да? Ай, типпутю. Тиийиэхпит билигин. Тахта. Отой. Аха. Дьэ, ферма икки дьолтааһын звездалара. Аха, дьэ, дьэрэ, дьэрэ. Ынахтарын кэтэһиннэрэн турбуттар. Үүт тутааччы. Ол курдук манна үүппүтүн туттары, ээ, туттарыахпыт. Ок, Россия, Россия булаҕын киэнэ курдук да бу бэйэтэ. Валентина. Вера дьиэтигэр биһиги олох оҥорбуппут. Шөөлө бара турар. Барыта кулгаахтары уруллааччы. Бу Ыстапаан. Билсиһэн кэбиҥ. Ыстапаан, хайыҥын хайда көрсөн эрэҕиний? Имбэттэх да? Үчүгэй да? Үчүгэй үһү. Эп, отто халгы барабыт. Дьара кимий бу? Бэлэс диэн. Тоҕо бэлэс диэн ааттаабыттар эйигин? Аа, бэлэстээх хаҥарабын дии. Ол иһин дии. Аха, батта дии. Оннук эбитчи. Оттон ким диэҥҥиний? Ким диэҥҥиний? Ким диэҥҥиний? Ким диэний? Умка диэн. Умка. Умка. Хайа? Үм, үүт бөҕөнү эмтиин. Уна харал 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 Кыпкыялай кинилэр. Таас ферматтан эҕэрдэ. Бу Умкаттан интервью ылан эрэбин. Умка, хайыны хайда көрүстүҥ? Үчүгэй да? А? Умко, бардын халаан иэн, оннук үчүгэй быһылаарааһа. Дети курдук. Бу хуор хэппэрээтэр били аһын кэтэһэр эбит куруутун. Уотта хойутаатылар диэн өссө кыыһыра тоҕо өрөй диэн кэтэһээччилэр. Интэриэһинэй дии. Вера туттарар, Валентина тутар уонна үөгэйдээн бараннар киллэрин туттараллар эбит. Валентина аҕалла. Астык Бу үттүһэ турар. Хабыс саҥа хэппэрээтэрин ылбыттар үһү. Оҕото хаһыгар дьүөттэхпинэ эдэр ыаллар кэлэннэр оҕолорун сыһытар оҕорун Юляны куоракка билэллэр үһү ферма икки дьолтааһынан дии аамай балык сыппыт уол аҕата уол эн били ферма уһутуҥ буолбатта диэн хатта диэри бэтти Өлөөҥҥө кэпсээтим билиир Москваҕа Москва балыыһаҕа сытан дьэ ололонон ол дьол тааһын көрбүт уонна үтүөрэргэ барбыт диэн ыараханыары дьикти дии ону кэргэнэ наһаа махтаммыта Көрөөрүҥ. Бүлүү эбитин хаамай биһиги ууспут дии ханна тиийдэ диэн ыйыталлар. Хириһи биири кэрийэ сылдьар быһаарааһа билбэппит гынан бары оттон онон манан бары. Аха, баар көрүөҕэ Бүлүүйэ. Хаамай Бүлүү эбит ото реалити шоубут оҥордоҕо дии. Батта. Аа, дуга. Дьэ ити курдук олоробут. Два, Бүгүн ахтылҕан күнэ ол курдук таас сайылыктан итии истиҥ! Олоҥхо дойдутугар умнуллубат түгэннэр кытылыгар ычаттар түмсэллэр күлэн үөрэн көрсүһэн Көрсүөххэ диэри. Бэйэм курдук ааттаах тарбыйахха дьэ түбэспитим да баар дии. Онтон хассын өйүүн чөкөрүөхпүт биллэриэхпит сөп. Аһаа. Хэп дьэрэ көрсүөххэ диэри. Аһаа, хэп дьэрэ ити курдук атаардылар. Бардыбыт. Пока кытаат үлэлээх хамнаа. Түмүгэ тэрийэр верандабыт, душпут. Бу манна аспыт иһин хаалыҥҥа дьонтон ас биэрэ-биэрэбит дии. Бу биһи баазабыт. Батта Вера дьиэтин. Биһиэхэ дьиэтин буолатын бу бэйэтэ хайы дьиэ Онно олонно оҕолорбут кыргыттар олорбуттара. Туалеппыт турар. Онно душ душ аны тутулбут да. Манна Бүлүүэ били туохпутун этэй Батмаммыта хайда тыытан бараҕан түгэнигэр инги манна арыы оҥорбуттара Көрөөрүҥ түгэнин туһунан көрө илик дьоннорун хайаан да көрөөрүҥ. Ол реалити-шоубут олох барытыттан диэ курдук. Биир үс реалити-шоуну уступпут. 2010 сыллаахха хэттэ күн диэн аһаа табыс таптаар аҥаччылаа байытытык сиргин диэн тиэмэннэн ыгыаттаттан хаҥалаабыппыт сөп. Онтон иккис бу реалити-шоу этэ уонна үһүс абааһы балаҕана. Барыта YouTube ханаалга бааллар. Постановочная съемка. Ол курдук ыанньыксыттар үллэртэн кэлэн дьиэлэрин кэлэн иһэллэр. Өрүү көтүү бөҕөтө. Тэ баран бакаалаһан баран эмиэ бараһан аһауах диэбит курдук. Айа ол улустар кэлэн иһэллэрин курдук дии да. Наа курдуойдаргыт дии да. Дьэ. Үчүгэйдик уһулунна да. Бэп батта дии. Бэт бэт. Кулай үүттэри түмэн туттара баран иһэр. Билинньиккэ. Айылыктан ылан баран барар эбит. Ньэккэй айылыгар кэллибит. Эмиэ дьэ туох ынаҕыыр аппарааттара үлэтин хаҕалаата. Барахсаттар биһини кэтэһэн тураллар бу уһулларга били бэлэмнээн диэбит курдук ээ. Бу көрүҥ онно баһайылыгы иһин таһын обшивка үлэтэ барбыт. Буоллаана хөргүтүү диэн хөргүтүү этэ отта программата дии. Аха. Алина Һырдык Аартык халайааччыта Юлия хамныһычар уонна оттон хаамай чобуһайлыктары көрдөхпүнэ уонна бу Һырдык Аартык ыскыпка үлэтин Розалия Олимпиевна Һырдык аата үтүө үйэлээх үлэтэ көстөн кэлэр. Дьэ, бу кып-кырачаан оҕолор эмиэ наһаа элбэхтэр да. Айылык олоҕо диэн маннык. Манна эмиэ үүт тутар. Үтүө күнүнэн! Үтүө күнүнэн! Эрэ. Манна эмиэ. Ок, астыккаайы олохтуох тахсар эбит дии. Үтүө күннэн. Аһаа, оннук эбит дии. Батта. Аһаа. Сырдык аартык күндэйэ диэн. Үтүө күнүнэн. Оҕо бөҕөтө. Үлэ бөҕөтө. Привет, Полина. Аһаа, дьэ бу эмиэ ферма икки дьолтааһа. Ким өйдүүрүй? Оо, маннык оҕуһу көрбөтөх ырааппыт дии дуу. Хайа диэки баран иһэҕин, а? Хас ынаҕы уулаатыҥ? Үрдээх көрө быччыҥ иин бөҕөтө дии. Отой атыыр сылдьар дии, күстээх атыыр. Кырдьыгман оҕустары көрбөтөх ырааппыт. Ой, кыйды куттаатыҥ. Ки, дэрэ, андыбаҕыска. Аха, дэрэ, биир, икки, үс. Күндэттэн нэккэ хайылыгыттан эҕэрдэ. Хайылыкка маннык, отто. Хайылыкка маннык, оҕолор кэлиҥ. Онно хайылыкка кэлиҥ доҕоттор. Хайылыкка баар олох, хайыҥҥы олох. Тар хонууга баран эрэллэр. Ол курдук биһи уруйдаан алыын ол быһыгар сааска да. Хайдаҕай да хайылыкка чагырат кэпсиир. Аха, тугун хэбилигини? Тарбыйах аһатааччыбын, ынах ыаччыбын. Аппарат кэтэрдээччи мааманы кытта арыт. Онно ынах үүрэн аҕалабын. Лаайын диэн курдук. Онно онтон тарбыйа хаһа барабын онно уонна онно. Ол үүттэр, ото бөлөнөхтөр. Ээ, соннук диэн дии. Аха. Онтон веснаны аһата барарбар куотааччы. Ону охтун түһэ-түһэ иһин онньуубун. Ээ, тутааччы дии. Онтон онно тарбыйахтар кытта мэ дии-дии тарбыйахтар Астыкта. Кыһын уһукту кэтэһэҕин да айылыкка таххаргын. Эч үчүгэй. Абыраммыт хахалар диэн эһигэ битти. Батта. Эбэһээт мааманы сатааччыбын хаһаннык кииргэ таххабытын. Ээ диэ. Хата. Ынахтар мэччиэ бардылар. Үөрүү көтүү гэнэ да олохсу. Му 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 диэннэр бааллар эбити. Били туох красканнан муоста краскатынан дьэ хотон байар диэбит үппэтин туһугар. Хайа доҕоччуок, онтон эн бэйэтэ хомуолуй курдук А? Ханна бардыҥ? Ыксаата дьэ кини. Тарбыйахтар эми көрөбүт да. А? Интервьюлуом онтон бүтүөм. Аха тугуй? А? Хэп. Э, ол... Аха. Кыйпы. Кайата. Эмантыларын 494 иҥин диэбиккит. Оччо бу капкай эмиэ кини хыттай хыттай. Эн миэ кэллиҥ да? Туох онуннааххын кыратык кэпсии түс. Хайдаҕый хайылыкка таххыбытыҥ? Үчүгэй да? Үчүгэй да? Ээ, онно биир киһи мээ диир. Оннук үчүгэй диир. Оннук эбит. Батта. Диэ. Аҕыйах хонуктаахтар быһыылаах кыралар дии. Батта. Буолнай. Туоҕа үүтү. Үөгэйи таһан эрэр. Аhaa. Бэйбэ толордубут. Диинэн толору барааччы. Аа, хэп. Икки фонугар хаацка түһэ баран эрэбит. Үчүгэй эрэбэт диэри. Олоруохпут баһаата. Үчүгэй эрэбэт а айылык олоҕо. Астык дьиде олох. Киһи үддьэн эрэ баҕара. Аа, ди. Хасын хайылык күнэ а? Өссө диэ. Аха. Хасын хайылык күнэ болар манна. Хайылык кэпсээн да аны астыктык иһиллэр ди. Туу кэпсэтилэн истиэхлэрэ. Эн туу астыгыный? Үчүгэй, хастын астыбыт дииллэр. Окко олоробут Никандр, окко, окко. Э, хата Алина олох бэйэтэ туол. Фотосет. Олус үчүгэй. Чикачев хартыыната. Итер фотомоделлер, айылҕа фотомоделлера. Бэт да бэт астык көстүү. Кэрэн Алина для деловых Дьэрэ. оннук маннык хээкэйди. О, кок дьэрэ. Туохтар этэ эл элбэхтэ. А, икки турак. Айуу, кыччыган кыды кафе битти. Маннык тутан турар. Онтон бүттэ диэх маннык гынар. Бэлэмни бэлэмни. Дьэрэ. Күндэйттэн, Неккэй сайылыгыттан итиистиҥ! Сеттыгытта? Айуу, астык тастык. Оо, ой деді. Блин, хацка түөребесе. Хата түгэн көстөн. Эти туох хаппыкыта сытар диэбиппин Полина хаппыкыта эбитчи. Чэрэ. Алта ый хараллар үүттэр оҥоһуллан тахсалларын упаковкалыы сылдьалларын көрөҕүт. Ол тохторумай баттар да баттар. Үлэ көстүү оргуйар. Эй, итинник Үүт хободуттан араҕамаары гынныбыт. Ол курдук аны билигин баар хасарда Галяны ди, Галяны күпүппүт батта. Билигин атчы баали күүтэбит. Ол өттүттэн кэлэр үһү. Бээһэ буоллаҕына үллэрээ күн үүккэ тиксибэккэ дьэ бешумнаан барбыт үһү. Бу бөтүөннэр бардын тоҕута анньаталаан диэбит курдук онон туох диги олохтоох братва уонна местная звезда эбит. Ол өттүттэн кэлэр. Эти алта ый устата иһиллэр үүт туһунан хата кэтэһэ таарыйа кэпсээрэ. Үчүгэй да? Мэһэктээх эбит дии. Аа биһи мэлдьи атыылаһан иһэбит. Хыныта даҕаны сөптөөх. Сөбүгэр уонна өр бортуйбат, амтана наһаа минньигэс, биһи холобура ыалынан уону Уонулаары тураҕын. Дьэ үчүгэй. Мин ымсыыран иккини акаастаатым. Ини ылыахпыт. Бээрэ, чэрэ кытаатара Арчибальбыт. Хэп хаҥара буоллум атта Арчибаль диэн. Кини Арчибаль Степанов диэн үһү. Арчибаль Степанов. Местная братва кэлэн иһэр. Ыттара, куоскалар элбэх була. Ивар бар, Ольга? О, дьэ үөрбүт аҕай кини. О, дьэ, бишке, бишке. Кини үөрбүт аҕай да. Ыттары кытта дьокур ыттар эмиэ элбэх ата доҕоттор атастара. Чупучу-пучу. Наакы дикини. Аа, дөрү. Аха. Удьукшаабыт кини. Дьэ бу сылдьар. Бу кини туһугар күндэһэ кэллибит бу. Герой нашего дня. Типа типа типа. Аа, үрэ үрэ. Бил телевидение уста турайын диэн билэрэ буолу да. Батта дьэ кэлэн иһэр. Астыппайки. Хороҕой. Нан кыйа сылдьар. Э, дорообо, Арчебаль. Хайа хайдаххыный? Үчүгэйгүт? А? Аскар кэллиҥ да? Аа, хэп-хэп өйдөөтүм, мэһэйдээбэппин. Тохто, ээ, ханан баарый диэн көрдүүр эбит өссө кини. Үтүө күн, Ольга. Хайа ньомонньо, конньо, чөбүүтүн кайыр. Дьөрө, көрдөрө көрдөрө. Аха, кини Арчыбаль Степанов диэн эптэ. Аха, онна күндэйин хонуна. Туох хонун баар? А? Арчыбаль. Аһылык да тохтоо билигин таһаарыахтара. Табаарыстарыҥ кимнээҕий? А? Аа, элбэхтэр да. Дьэ буолуо. Батта, иичи кыппыт Нааһы биздээҕин дидэн. А? Олох ибиздээ буолбуккун өйдөөтүҥ дуу буохту? А, олус? Ачыбай. Уу, чупу-чукучу. Кутааньах потуохтя. Дьэ. Өссө маннык туохтааҕа битти көрө? Рыжай. Рыжай. Чик-чик. Көрө-көрө били үүтэ тахсыа. Ыттар ымсыыраллар кэлэн Өтөһүн хайыыр эбит дибат да? Көҥөммөт эбит. Көҥөммөт эбит. Ээ, биһиэхэ хөбө хуоҕас диэтэ буолар. Тойон аһаабыт гэннэ диэбитэ буол баҕар. Күн аайы маннык а? Ээ. Хой тааҥаламмын дири. Хаһаайката. Ол видео табах тахата. Ити аттыгар утуруня. Да. Ынахтары кытта утуйар кини батта. Тан быдьаан ылан иккиһин иһэн эрэр. Хас сааһайда? Былырыын быкыта. Кыра тыттаман ыһыддьарда. Ыттар батыһадьан хайыра болубат да. Оччу. Интервьюлаан бүттүбүт. Аха, чабардыбыт. Ааттара кимнээҕий да бу табаарыстарын ааттара? Джек. Джек. Бу дружок. Дружок. Бу Боба. Боба. Айка да. Джек, Боба, дружок. Чабардыбыт дьиэбитигэр. Ээ, өссө үүт ылабыт дии. Онно бардыбыт. Ох, батыһан кэлэн иһэр. Уонна да, нэһилиэгин бартын кэрийэр да. Ыт аһылыгын бу дьаан иһиир үһү дии өссө. Бу Джек, Воробей, Воробей буолан, Дружок уонна Боба диэнэ. Маннык күнэ үүт ылаллар эбит. Бэҕэһээ хаһаайката уоҕан иһин ол шумнаабыт да. Чэ кэл аччыбай. Кэл. Хайдаххыный? Ин тоттуҥ да? Улахан топпотуҥ ду? Онна күндэ туохунун? Ээ, бэккэ олордубут Айын кэлбит үчүгэй ду? Ээ, ээ, Тыытар иһэбилээ Улахан эргэ быһыла. Табарыахха дьиэтигэр. Дьэ бэрт умсугутуулаах дии. Итинник диэн эмиэ баар эбит. Ачча биллин эргэстээх хаамтыбыт тиип буонна. Дии. Онно хайда киирэр дии. Хайдара киирэри устуу. Ат иһиннэй баран эрэ быа. Туоттах элбэх киһи сылдьар диэбит оҕолор. Аараннан барда. Жек, Боба, Дружок эмиэ бэккэ аһыырдьаллар. Тойонноро кэлэн иһэр, ол аан буолар. Диэтиэр кэлэн эмиэ аһыыр. Үҥкүүлүүр игин да сэкини. Уонна ынахтары кытта утуйар дьэ. Үтүө күнүнэн. Паття-паття-каття-палляся. Онньо-монньо, конньо-монньо. Кини пүшпүө, пүшпүө. Олору хайаалан Ээ, олсор да кини. Очне кыйды. Отте, олохта хайаабаттаны, дьалайдаабатта. Эшше ди. Энниго сайдыр. Хайаан. Дere. Кой, кой эрэ эбит бытты. Биһи хаан эрэ мие оҕо дьон маннык оссор турар даа диир дии. Ыттар манаан тураллар дигиннэр. Уонна көччүйэр. Ынахтар иҥин кытта бэккэ сылдьар эбит. От сиир олун. Оо, көрү кыыһырда. Ди? Олох кыыһырда буолар аа кини. Тоҕоон кэстиҥ. Ким тохто? Ыт тохто. Уч. Кэл, мэ. Дьэ, ээ ким? Арчыбал кэл, мэ. Көһүргэммит, кырдьык өһүргэммит эбит. Арчыбал. Турар. Бэйэтэ туспа олох диэбит курдук. Ытын ээстэ. Хориан гынара ол. Уҥа хаҥас көрөр өссө кини. Айыы. Хайда гыный О, көрө хорио ытынар ол. Ай, туруо блин, камера кэллэҕинара. Камераны күүтэр буолу кини. Таала таала сытар. Аһа, кыыдьы кини. Да. Өссө манна таһыылаах буолар эбит дии. Олох тиис-тиис курдук чи. Оо, үрдээх тиистээппит да. Ээ, бичэн иһирди көрү. Наказание да буолар эбит тоҕо. Шраткоежка десе кини. Кыһалҕа кыра. Утуйда тойон. Улаханнык аймаабаппыт. Чахаацка түһэн дьиэлиэхпит. Чукучу. Дээн эрэбит. Кафе Ангел. Светлана Лаппы. Ассыта. Мип-минньигэстик кэллэ. Астык паһыт кэллэ дии. Ээ, Сыман эмиэ баар эбит дии, Аана. Ангел. Дизайна үчүгэй дии. Эдэр ыаллар. Кафелара да? Уу, ким киэҥэйпэт да мин хаһыдьабын дьыбанна. Үтүө күнүнэн! Манна өрүүгэнэ быһылаах. Ангел кафе гёдза таһаама минньигэс дииллэр. Пельменнэрэ да астык, салат, чебурек. Хайа, минньигэс Ольга? Ардемир олохтоох киһи хаҥа сылдьан эрэ дии Ардемир. Минньигэс? Дии. Минньигэстик аһаан. Рана Ангел бу туох маннык сакаас ылаллар эбит. Араас аһы барытын оҥороллор эбит. Көрүүй бу. Аһаа. Сип-сибиэһэй аһынан хааччылан оҥороллор эбит күндэйэлэр. Итиннэ туора оҥоһуллар да? Э, гёдза да? Э, дьээрэ. Эч үчүгэй. Куукунаа көҥүллэтэ көҥүллэтэ киирэн хата астык устуу олорон эбит. Миннигэ сиэн көрдүм олох киһи олоруох курдук. Ээ, диэ, инник оборудование баар диэбсэ. Тоҕо үчүгэй. Бэт Бу пельмен, оны гёдза. Батта. Хайыһатаабаккын иҥин бытта. Бэппаай дии. Аһаа. Тутатына бытта. Чебурегин астыккаайы билбинньигэс этэ. Уонтан тахха үлэһит баар эбит. Бэтти бу эдэр ыаллары бэккэ дьаһанан үлэлэтэллэр эбит. Эмиэ тиэстэмэ эйэ тураллар. Туох тиэстэтэ? Пельмень. Пельмень. Дьэрэ. Тутатна бүтүргэ бүтэр да? Аа, да? Бэтти. Астык тиманнык тугунан хааччылалар. Били ас иҥин астыы хатаабакка ылан атлаһаан дии. Оны хыаната чипчики да? Оннук киэн этэллэр дии. Ылан ааһаллар дии. Махтал мип-минньигэс аскытыгар. Кел кафеттан уоннык Светлана маҕаҥа киирэн кэлиэххэ сөп. Ол курдук манна олохтоох астара, үөллэрэ барыта баар. Тугу ыллыҥ, Ольга? Ээ, өссө дии. Төһөбүтүй? Ээ, бастара бу турар дии. Ээ, мэннигэһин. Ничего, баатыга хаата би. Товар арааһа. Бу курдук дэриэбинэ дьоно бэккэ олороллор. Киһи мантан араҕыан, барыан баҕарбат. Приятная усталость. Туску продукцията олус элбэх, үүттэрэ манна тыланар. Маннык эмиэ лаппыга киирэммит үүт аһылыкыланар эбит. Ничего не загрузилось да. Артык аартык тэрилтэ Иванова Розалия Олимпиевна үрдүк аатын үгэр эбит. Маннык бэлиэ турбут эбит диэн көрдүм. Билин Алина биһиги Устьялыы дьиэхтээх. Устьяттан бүккэн ыҥырыым. Крестик баарыччы. Балтараа тыһыынча буолна ыллым диэтиҥ да? 12 үүт ыллым. Айгы. Сүөгэй ыллым. Ити баар. Мир уолаттарын кытта хортуоска олордо хаалла. Биһи бардыбыт дии. Үүт продукцията баран эрэбит, ону кытта тахсан иһэбит. Уу, аска кииһэ да кэллэ Кэлэр иһин биир Балбаах окуона диэн баар буолбут. Араас бары баар буолбут диэн киһини тыа сиригэр олоҕу маннык хаайаары диэн курдук да. Чэ, барҕа махтал күндэ. Аныгыс көрсүөххэ диэри. Сюжеттары күүтүҥ. Олуннары кэтэһиҥ. Устье күндэйэ кырдыгар баһаарга элбэх баҕайы ойуур. Онтон быччаппыта манна буоллаҕына хоторунан мас олордуохтаахтар. Ол оннук эмиэ тосхол үлэлиэхтээх дии. Быыл бурҕайан олорор. Тэбиэскэ массыына диэх курдук быыла. Эрэллээхтик эрээри үлэлиэх хамныы иччэ. Быыл бөҕө буолбутун хотон эсти дии. Төлөпүөнүм барыта быыл. Тыа сиригэр маннык айан. Ардах түстэҕинэ астыкка баран Тыа сиригэр эмиэ олох Айан уоллар үлүгэнэ асфальт аһалгыахтаахтар. Быйыл автодордар уох быылаах дии. Ду ханна үлэлии дьаллар? Бүлүүгэ. Ээ Бүлүүгэ үлэлии дьаллар эбит. Барыта кумах онно Баҕайын асфальтан аттаахпыт асфальт километрга кээнин диэбит. Бүлүү эбэ хотоммутугар кэллибит, паромунан туораан эрэбит. Онно бүгүн сарсыарда аҕыстан саҕалаан Күндэйэҕэ айаннаан тиийэн астык баҕайы сюжеттары уһуллубут, Арчибальд туһунан билистибит, ону сюжеттары интэриэһиргээн НВК ханааллары көрүөхпүт диэн эрэнэбит. Үс хонун тахсыаҕа уонна биир биэрии бэлэмнээн таһаарыахпыт. Ону кытта оттон бу YouTube ханаалбар эмиэ бу таҕыста. Болҕомтоҕут иһин махтал! Тыа сиригэр олох эмиэ баар.